Hao Cultural Academy wui inaugural program akha sāda, rimeithuida unveiling of inaugural plaque hi arui khuikā khavai sāsei. Ishiwui khayāshi kapaiya executive guest, Sir I K Muivahli, vak mangāli shonglaga hi unveil sāmilu chi request sāngaida. Officially pāshokmiga. Hao Cultural Academy, Hao Ngashan Worshim, inaugurated by Kuiru I K Muivah, IPS, Inspector General of Police, Manipur, on 9 April 2022, an initiative of the Uru Trust. Haida, ithum katamnaobing rainkha, Christian philosophy, idea, concept, ong hāngthang, ana tamngaimira, direct lamang tamda, national lim tamngai, ra lera, the music tamngai, process pa chi hāngnaoda, kha rijungla, instrument himra, kaikha chi theikhalera, tamngaimana, him singsangthu. Kok sāna kum singsangthu, ala thihao. Kha ina palam hanana, ina tamthu, da tai, ham chimila, ina tamsāsi hi, lei tamtheinga, da chi da, Varivarana ithumli mashimānsangda, ngumui khuilaga, athāva chi, kazip kasā tui, da ringphāira. Ain hi khumpok hi G scale. Ishāwo ishāyili Varivarana athum tungtoli semkahai machak. Hi ina, kateokha ina nathumli okhangai, hāngsangkhangai, hāngngai. Ithumwui ngasā, ithumwui miyur hi mashimān khavai, mayur khavai. Ithumwui khayāshi pailāk kahai. Akhavana kalang sālāk kahaina. Tangkhul kaphung tungli. Kathot kachāng khang kapin sho atam chingkha. Time take care sa. Awui ministry mathāmeiranu, okhoimeiranu. Kala rākazip kahai department kayākhawui, organization kayākhawui, mathāna, nathumli kayākha. Apam hili ithum Tangkhulnaobing mashānwui maram eina thāda kazipra kaji ithumli phangsā, kaji hāngsāla. Kha hi Varivara ithum ram kaji ithum thāni ungda lei. Ithum ishāwo ishāyi ngarā, ithumwui ngalei okthui kasā. Athumna kathāda ringsākhala, kathāda okthuisākhala kaji hi, tharāda kahai ara azābing mithot hili ringda khalei ithum themmi. Ina chukkhamaja tharanli ithumwui ngashan hi sākayang sārai, machak yangrai. Foreign wui, US wui, Japan wui, Mayangwui, ngateiteiwui reikasang khamathā akhon akhakna ithumwui khorei, ithumwui shim puilaga mapi mapampala pamhaira. Ithumwui khamathā kachangva, ishāwo ishāyiwui kayāngtoli Varivarana sangmi kahai conscience wui tekhamatei chiva khanukshang herta haira. Hikathā atam hili malung ringkhuida katommida khalei ithum, tampakwui eina kashok ithumwui akhava hi tarākha ningshi. Ithumli sorkarna yangmida khaleila maningmana. Kha ishāwo ishāvā ngarā, ishāwo ishāyi ngarāna ithumli kathāda nganaora sākhala, ithumwui ngalei hi kathāda okthuikha sākhala kaji hi kathuk kachi phaningkhuilaga ithumwui akhava hina ithumwui vang lan chigatda, atam chigatda rākhami chiva ringphālāka. Chiwui tungli arui ikato Robin ana ishi Tangkhulnao khipānakhala mathei kasā, mashichin kasā, awo ayili Varena yurhai kasā, machak akha phāshokakha ithumwui mangāli khongta haira. Tangkhul khangatei haori haoran hi matheisālākmana. Hi ana sotwui eina khararnao akhawui eina phā Tangkhulna shichin sāna. Luzat khangateiwui maninglākmana hila. Chiwui vang tarākha ringphāya. Kala athumna hikathāwui malung changda culture hiwui vang, miyur hiwui ngashanwui vang, ringmi ngasāwui vang, aja ithumwui khanuithot hi piphup kahai chiwui eina mathukkida pheikā phok kahai hi athumwui mangā eina nada ningshiya. Hili ikato Rung pamda lei. Anala ithumwui ngashanli khamathā tekhamatei chi mashimān ngasakmara da hotnā shang, hotnā tālaga ringmi kasā chiwui vang, aja ithum athumwui mangā eina hithāda hotkhanā khaleibingli akhava hina katommida hikathāwui function ithum khuikashap. Kala ngarānda khalei saikora hi Varivarana mayāmida shānkhui. Ana khanuithot ithumbing, ithumwui mangāli shepshiwui, Mayangwui, luzat khangateiwui khamathā china ithumwui thamlongli address masāpaimara. Chithākha ithum okthui yonhaora. Ithum khalattali khalei Varivarana mikahai ithumwui ngashan tekhamatei, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui acham aram, ithumwui thingphungwui va, Naganaowui ngashan hi khilākla kaji hi ithum theiakha, okathui katongna ithumli theiya. Chiwui machu, chiwui pangshap chi ithumna okathui khangateili chaishapda rākha, ithum hi Naga miyur akha leida lei kaji hi okathuina ithumli theinaora. Chieina hi, aja ithum kazipda khalei, kasā akhava Varivarawui ningyāng ung ot akhana. Ana shaksāmi kahai raita sāra khamasai eina niketa okthui kasā, kavai khui kavai khamashu. Ana hikathā, Zatvakyi chi shongza hili matailāk eina, lead sponsor sāmida khalei ithumwui khayāshi pailāk kahai akhava. Athumwui mangā einana. Amang machila Tangkhulli khangam kharei kathei kathem kayākha leiya. Hiwui vang malung ringmiranu. Hiwui vang ningzangmiranu, yangzangmiranu. Varena mayāmida athumwui vang mashun. Hi ringphālāk kahai zimiksho na. Ithumna ningsālāk kaji chi, kasā akhava china ithumli khuirā, ithumli. Phālāk kahai athang, ishi leikashi mapung ramwui eina, inaongarā, irihāngarāna, tengtelāk eina pāshi ngakhamda khalei hi, apam kali shokra, kaja eina rākhala kaji history la eina mihaira. Pāshi hiwui tekhamatei Delhi kashunghaira jihaira, India na shunghaira. Chi thālāk kaji. Ram kachida mapungna sāshok kashap thāda, khangateitei shanvai chonvaiwui eina, lāshapwui eina, pheichapwui eina chang, katekmatei khamei, mathākhamei mirin chi, ithumwui khamathā chi kaja eina phāvāra khala, kali leikhala chi phākhuilaga, khangkhaning kālaga chang, ithumwuili okathuina yangkāranu. Oh, ina Tingteilawui maramwui teowa hāngke. Tingteila hi ina kasemna. Ina nganuilakha shimpan kathāli, nao khani kathum hailala guitar simsai hi. Burma songwui guitar na da sound box kazangna da ngavātara eina ari alungli marizang. Chi ina khuta kahaina. Indian hollow guitar akha lokhuilaga chi ina khuta kahaina. Chi i guitar la kaji teowa khora la zingkharana. Kha chiwui leikashi, chiwui khamathā eina hiwui leikashi khangu hi tarākha ngateihaowa. Eina ina haola hi, ishāvā ishāvā okthuida leilaga ithum nganuilakha, ishāvā ishāvāna haola sātharan, ai manganāngaimana, ningkachai. Khanā kharang da, ishāvā ishāvāli complain sāda, haolawui value kankhana khamathā hi matheisāthuda, ishāvā ishāvā thishunghai thili, ina ngayāli hi singnaoda yang, imangna pisa kahai thili sāda, i chāda. Ishāvā ishāvā khon makap chi, khaning makap ina hi sāda yang. Athumna sākasā laa nao khani athum sāthu kachi. Ithum hi tingteila kaji hi, ishi lāk kahaiya. Haolawui vang, pheichepwui vang, phanit phanaowui program akha akhawui vang jiakha hina kaman sāya ishi Tangkhul. Te ithum inaongarā pharāta haida khalei ara azābing hi, hi kha themkhui, khuimi kha shokngasakngailāk. Chieina ina mathemsālala, chishong hishong thāda program kateokha mangna leikha kharomva kharom mung kasā chithei kaja. I themshunhaida kharāla sāla maningmana. Hi hi chiwui vang i apam chi kharāna. Wui ngashanwui worship haophoklāk haora, practically haophok haora da hithāda rāsākaphok hi ishi guru khanili, rungli appreciation kachungkha midalei. Arui ithumwui guru Zubin Mashangwuila ithumli aman kasāka ayiwui tarākha awui malung kachāng hāngshok kahai saikora chi ningli sāzilāka, ningli khuiya, kha ithumna masākharar kachungkha lei. Nana iwui mirinli hi sālākra da nali mathang mathang shongfa karngasaklaga aja okathuili theikhangasak chiwui vang Vareli ningshisa. Kala chi Tangkhul katongwui maina, ringphai. Lui khamarakli kazangbing pāngla chureng chotta. Khipākha mazangngaimana. Sāranru tai. Kha chotlala lui khamarakli kazangbingna haiwun mathai, kashak kazā samphanga. Chili aja hikathāwui aman kasak hi ithumwui Tangkhulwui yarkhoka sāda Ojā Aikeina realize sālaga, katomlaga hithāda zatmida khalei. Shimānhaoki kajili ngatangkakhui, khangkakhuiwui malung kachāng leilaga, saikora hikathāwui kakatom pheikar zatda khalei hi ringphai kho. Tangkhulwui yarkhok kasāngiya. Tangkhulwui avāva akha sāda ringphai, ningshi kho kaji hi i masotmida lei kho. Ajawui ishi Chingsuina athang laa sāda khalei, khamayo, rokshot, thāda peida kasā, iva chāra shokhao kho. Leishinaye, ithum awo ayiwui laawui khamayo, peida nathumna sāda khalei nganālaga kachangkhat leishiye. Heng sāda Longpiwui eina iramwui Luira phanitwui khuirda lei. Ishāyi long, ishāwo long, ishāva long, athum saikorana kathā ningsanglaina ngashanli sāda khalei phaningunglaga, mathingrik eina phaningung mawon sāthu sāraira. Thingreibisi ashāvāna Tangkhul Hao Art Culture Council wui thāda sāri sālaga rātamchitheilaga athum sāshonshonda khalei katonga mawon sāthuikahai saikora chi phaninglaga ili aja ringkaphā thāda leikashi zimiksho akha phaningung khangasak hi ringphānāye. Ili ishi Tangkhulwui longnao katongla ajava program hi mi machunglala teolākla hili rāpaiserda khalei hi i matakhak i ningyānga, i ringphai. Ithumwui maningsangkharar thāda, ot masākharar thāda kachungkha lei. Kha aja thāda hili katonga rātālaga ithum hili rāngarumda khalei hili ithumlila there is something, hiwui survival, revival conscious akha ithumla hili samphangkhuilaga, nathumna zatvāki kajili mahaimiranu, katom khavai kaso eina tangda sāra. Kala Tangkhulwui haklāk kahaiya function kathā atam hili hikathā aman kasaka hi ithum kashap eina tangda exhibit sākhavaila sāsa kaji hi ishi aja rāzangda khalei to, ishi longnao kathān katong ithumwui realization akhana da khuiye. Ajawui hili nganailāk kahai hili Tangkhul katong kazip khavai akhala leida lei, Miss Athingna, chieina ishi wungnao long khanina convener sākhan, kasākida khalei hilila, CTKS eina mayarnao long kathān kasākida khalei hilila, hikathāwui sharuk hi khuilāksa. Madam Sonali, Doctor Sonali, Arui hikathā ithumwui Tangkhulwui ngashan, shanvai, chonvai hili, thāda longnaoli ngiurlaga khalattalila, tuntun shonshon hithāda lairikwuila kachungkha sāmida lei. Ringphai. Cho, ishi Taluiwui laa sāda khaleibing, Chingsuiwui, Mapumwui, Tangkhulwui ngashan nathumna phungzatda khalei, ningyāng unglāk haira kho. Arui Siphu khongda khalei, ithumwui tingtei laranu ngatei ngateida preserve sālaga nathumna practice sāda khalei hi, akhama naongarā saikora khanuithot hili rātamkhuilaga, mashoila, hiwui eina maisharkhuilaga, mathālāk eina sāvāhaora kaji hi ithumwui kachihān shitkasakna. Chithālākra, katom chinglaga ot sākhavai sāsa. Varewui wungram hili Varena miwurmida ithum leilāk eina ngashan phārilaga okthuikhavai sāsa. Ningshi. Atowui Chairman, Doctor Sinalei, kala hili ishiwui Guru Rupin Mashangva, Padma Shri Awardee, Guru Ruwung, ishiwui arui ojā sāmida khalei, ngatei ngatādawui gurubing, kala hili arui TKS wui President, Mayarnao Longwui, kala Mapumwui khuwui Chairman, kala hili culture hili haola sāmikhavai rāhai groupbing saikora, kala invitees saikora, kala media wui ngasotnaobing, Imphalda lākasingsisu, naisu welcome tauri. Aja hi phākhamataiya atam akha lāka. Khiwuivang khala jiakha, kasāngkhawui vang sāran kahai naoshinao akhana rarkāmamānakha, na school makāphok khala da khangahān thāda. Kha zingkum 10 kaila school makāphokrang da, ABC matamrang da, kasā thāda. O zingkum 10, na zingkum 11 kaira, 12 kaira, 13 kaira, school makāphok, makāphokrang. Chithāda ithumwui ngashanwui pongli, ithumwui school makā thāda, ithumwui ajawui khanuithotbing, ajawui thotwui mibing hi ngashanwui pongli, arui haola sāla jiakha mi kayākhana haola sātheida leila. Arui hikathā tingteila khongla jiakha mi kayākha leida leikhala. Talu khongla jiakha kayākha leida leikhala kaji hi. Hi ithum hi, hiwui pongli katonga hi blank zatkahaina. Chieina athang Awo Ningmasona kahāng thāda, hi imayurwui ngayur khavā thāda khaleiwui sign akha lāka. Thingrong hi thihaoki jiakha ngayur vāhao. Thingnābing chi makaochangrang kha ngayur khavā thāda. Chithāda ithum ngashan pongli ngayur khavā thāda leida khaleina. Okathuili ithumna thotchanli khayang atam tharan, history li, wungram akha hi mathālāk eina reisanghaira, haksanghaira da khalei atam tharan, athumwui culture wuila golden period ngasai. Chi atamli sculpture la, laala lapai, pheichak lapai, building kasem lapai, athumwui sari lapai, athumwui khikhi lapai, tarākha kachar shoklaga, mataisangla, mathāsanglaga, culture wui golden period da ngasai. Chieina aja ithumna, ithumwuili hithāda ngasaikhong eina, ithum thāda khikha makhalei thāda, kharewui eina makhangavā thāda rāshung kahai hi, hi ithum machukranna jina. Kharewui eina maleiphalung jila jiakha, Varena ithumli mikahaiva leilākdalei. Chieina aja aman saklāk eina, arui Guru Rupinna yangkahui chi, kala Awo Ningmasona aruiwui tingteila, chieina Guru Ruwungna aruiwui talu, kala hikathāwui musical instrument chi maku sholei ji, imramli. Kha ithum aming eina tangda, i eina tangda matheirarthu ji. About 20 musical instruments are there, indigenous musical instruments. Te hi teomeikha ithum phāluishitlaga, research sāluishitlaga, kachikathā maibingla kaji chi. Kala chi chi ithum chi revive sā darkar sai. Kala ina thāda hili iwui kakhao akha lei. Arui ithumwui hi thāda amachi thāda athum hi, athumwui amachi thāda athā chi chungmeida athum katamnaobing chi shokserlaga, ithumwui Hao Ngashanwui orchestra, orchestra eina tangda sākhavai i machuk. Mi phangā tharukna tingtela khongrok ripta, phangā tharukna aruiwui machuda lāklei. Chieina aruiwui khikhala, aruiwui yangkhuila. Chieina ithumwui shampoo la zanglaga, shampoo la leipapam ithum. Phung thāda. Kongda la hoi chang. Kathāda. Chithāda la hoi. Chieina, chikathā. Kala arui talula, mi phangā tharukna ripta khongsi ja, kayākha leishira. Ithumwui function kahak tarākha leidalei. Chili mi tharuk shinina, pareng sāda nganinglaga ripta khongsi ja, kayākha ithumwui kiro sāra, mathāra. Hi katonga hi ithum machukvālaga, ithum thāda maithānao thāda akha khanimang khalei chi, marikhuilaga, ithum mei sākāluishitsi kilo. Maningakha ithum ngashan hi shimlākki jire, the extinction point li rālāk kahaina. Achālakha i nganuilakha atamli ishāvā hi DM College ojā sāsai, ithum ojā ngaishida. Ana khuwui eina khararnaobing hi hotāserlaga chang, athum chi hap chimshok khani thum thang, haola chi practice sāpamlaga All India Radio wui chili thanvālaga, Tangkhul program wui radio program chili laa sāsang sak sakda ishāvāna sāshi. Chi ithum thāda zingkum khani thum mati phangā tharuk shini, chikathā zatlaga atamli tharā kathā zatlaga atam chili. Chieina ina athumna tākasā chi thāda kasā khavā chi. Thāda phaningungsaira hila awo kasābing chi tāserlaga. Kha hi hi, aja hi, ithumwui hi haola, kala hibing hi, khararnao mangna sāki jilāk chi jilāka, ithum question sāngi. Haola chi thāda khararnao mang sātheisai la. Khanuithotbingli tamlāk eina akha khani maningla, masākathei thai. Hili ina akha hānghaiva, aja zimiksho hi, USA kathāliva, Roman sāda. Athumwui school li classical Western music, Europe wui music chi tamser ngasakila. Kaja athumwui heritage sāhaola, athumwui cultural heritage sāhaola. Yana from class 6 onwards, optional subject sāda. Optional na jiva, thāda khuiphungra jiva maleimana. Kha optional sāda. Thāda chili violin da leihaora, chang, cello da leihaora. Chieina chili aruiwui khikhala trombone da leira, saxophone da leira, clarinet da leira, piano da leira. Chi ngatei ngateida trumpet da leira. Thāda athum katonga chi ngarumserlaga athum orchestra kathā chi sāila. Class 6 wui eina tamphok haina school li. Chieina aja ithumwui ngalei hili, ithumwui ngashan hithāda sā, ithumwui tingteila, ithumwui hikathābing hi, ithumna khikha aman makhalei thāda. Paisoreina ithum side li hailaga, ithum yangsangkhong eina leidalei. Chieina hikathā hila, ithumwui school lila, naoda, optional sāda tampai hi. Ajala, CBSE wui lila, Bharatanatyam kathā hi, dance, classical dance la tamngaibingna tamngasakila, aja aruihon hila. School bingli yang, Delhi wuili lapai anywhere. CBSE school, school khamathābingli. Chieina music, classical music kathā tamngaibingna tamngasaki. Chikathāla lei. Chieina, ithumwui shongla, arui matailāk eina ajawui, athangwui haola, Chingsuiwui group na kasā chi, inala hotzak kahai tui chi phaningsā china. Manaktak eina sāi kaji chi. Chi iwui ningli hotzak eina chungchusā china. Guru Rubin na ridam shokhaira cha. Hi, awo hi manapta eina, thāda nashi kasāngla practice sāhaira kala, kharewui eina sākathei group lākda leira chi. Chieina nashiwui kasā chi ningyāng ungna chi. Chieina chikathā chi kashā chieina, ithum sā, thāda tuilai eina kashā maningmana, kha thālala. Chithā chieina, iwui culture roots chili connect sāngasakki la chi. Iwui thāda haokaphok apam. Ithumwui, ithum katongawui haokaphok apam chili connect ungsākhangasak akha leila chi. Chieina, ajawui hili mibingna kahāng akha leila. Culture wui matangli khamachuk philosopher bingna, naoshinao akha hi pharākhui khaleoda, thāda ngahongli, ali ara, thāda amang okthuihaosi ja. A chi naoda rar chieina kathā ngarola, a chi chiwui ramwui miwui mi ngasāsālala da hak khangahān lei. A chi ramwui mi mangasāthura. A hi ngatei hāngkahai miyur akha sāthuihaora. Kajiva ava ngashan chi awuili mazangthura. Kajiva ava thāda ngateida nganuilakha eina, a chi ngateida leithuihaoda, ram chiwui ngashan chi akhala a matheithuda, chi, a chi, chiwui ramwui mina da mahāngkapai akha leira chi da ngahānkai. Ithumna Japanese nao akha thāda sākha thāda ithumna phaningdala. Athum hi discipline leilākda leira da ngalāngda phaninglai ithum. Hard working sālāka da phaninglai ithum, for example, thāda. Thāda, kachichā ngashanwui mi akha, ashi chithai, ashi chithai chi. Chieina ngashan chi. Chieina, arui Haolawui matang hili ina thāda, athangla nathumna Haola sā chila ina nganāsālaga, thāda Vareshiwui, kala thāda ramwui matangli topic chi pheisin sālaga, Haola chi lengserli. Thāda chi mathāshunna. Chi thāda mathāshunda lei. Chieina ithumwui Haola kasā kajiwui matang hili, ithumwui kachama Haola chila mashimānla ithum haikhavai sāsa, recording sādala haisa. Maram mava, Haola kachama chili, ithumwui kachama tuibing chi zangda lei. The very old archaic words are there in the folk songs, all folk songs. Chieina, chamlāk kahai chieina ithumwui tui ponglila, ithumna research sā atam sā, literature ponglila, chili zangserli, ithumwui kachama Haola chili. Chi shong einava ithum preserve sāsa. Kha arui ina nathumlila thāda kasirngai baba, laa hi katharwui mong eina lenglaga, aruihon ithumwuili society li issues tarā leida khalei hi, hikathāli pheisin sālaga, arui ithum opium li tarākha ngarar lei. Thākha hiwui ponglila ithum teokha chikathālapai. O ngatei ngateida chikathāwui issues li, chi topic khuilaga, kachipava, achālakhala, achālakhawui atam chiwui, current time chiwui eina yanglaga lengkakhuina. Chikathā tākhamei ithumna arui ithumwui current time wui athishurda ithumna lengkakhui darkar sai. Kala Vareshi laala, ithum Haola eina lam sochikatda kha, chila tekhamatei akha ngasāra thāda kala Varewui kapen ayur akha ngasāra da i chithādala khuingai. Kala naomeikapta ina hānghaiva, aruiwui, ithumwui, aja hi, ithum hithāda haophokda khalei hi, kateonao eina haophokna. Kha ithumwui kachangkhatva, ithumwui thāda sākapai, future li ithum ningrumserda sākha kala, sorkarwui einala, hikathāwui apongli tarākha lei, athumwui hithāda promote sākhavaiwui chang. Thāda ithum hithāda sāserkha ithum culture center la kahak akha shokhavai sāsa. Thāda chili crore 10la zanglapai, crore 20 zanglapai. Chili auditorium leira, cinema hall thāda kahak akha. Chili ngareoki jina. Guru Ru Long, Guru Rubin Long. Guru, arui, Awo Ningso Long. Chili athumna perform sāra, ithum nganāsāra. Chieina kala ithum hikathāwui festival, annual festival la sāpai ithum. Yang ithumwui Haowui music, kala ithum Haola, kala Haopheichak. Haopheichak aja expert ala zangda lei. Rāda lei yang. Haopheichak tamchitheiva. Thāda chikathāwui chili ithum sārila development chi further rāluira. Chieina ithum chikathā haklāk kahai, chili ithumwui arui khikhala tamkhavai apamla, kala chili ithumwui hostel, kala ithum chiwuili parking area kathā haklāk eina haklāk kahai chang park wui type thāda leilaga, chiwui alung chili chikathā building chi leilaga sāila, ayarwui apambing chithāda sāser leila. Chieina ithumwuila, ithumna chikathā chi future li sākhavai chi ithumwui ningchuk ningrin chi hairanli chi. Ithumna aja chamcham eina hithāda haophok sālala chang, haophok va akha ngavāphalungra chiwui vang eina aja hi teolāk kahai athā sālala, khaora thei eina tangda, khaora rong eina tangda, banyan tree eina tangda athā kateonao eina haophok thāla, chi haophok van phāmei chiwui eina ila hili katomda khaleina. Chieina nathum saikorala hithāda ningsanglāk eina hithāda ithum sāda khalei hili ithum katonga pheisin pangsin ngaichai eina ithum sāvākhavai sāsa kaji hi naokada hāngngai, ningshilāk. Leishi shangketa kapai won, kapai won, malingting wonli. Kapai won, kapai won, malingting wonli. Hey, malingting wonli, ngalānao, ngalānao, tingwon kathāna, ngalānao, ngalānao, tingwon kathāna. Tingwon kathāna, narusu, narusu, kali leikhala, narusu, narusu, kali leikhala. Kali leikhala, narusu, narusu, pung makāndala, narusu, narusu, pung makāndala. Hey, kong makāndala, ngashanmu, ngashanmu, ramli leishiya, ngashanmu, ngashanmu, ramli leishiya. Pasi hi Tangkhulli. O Tangkhulli, Tangkhulli, o khikha nazaklu, Tangkhulli, Tangkhulli, o khikha naraklu. Khikha naraklu.